Хас да көлүөнэ уостан түспэт «Дорообо, дойдум сарсыардата» ырыа Саха сирин олохтоохторун кутун тутан, куйаар ситиминэн билигин Арассыыйаҕа эрэ буолбакка, тас дойду олохтоохторун сэҥээриитин ылла. Аан дойдуга биллибит элбэх дьон дууһатын таарыйбыт ырыа «Дорообо, дойдум сарсыардата» толорооччута Артур Баянаев диэн кимий? Боппуруос куйаар ситимигэр элбэх киһи сураһар, билиэн баҕарар. Артур Баянаев боростуой тыа сирин саха эр киһитэ. Ол сиэринэн олус сэмэй, оҕолуу ыраас дууһалаах киһи. Кулун тутар 13 күнүгэр 1968 сыллаахха Үөһээ Бүлүү улууһун Туобуйа нэһилиэгэр Сидоровтар дьиэ кэргэнигэр бэһис оҕоннон күн сирин көрбүтэ. Аҕыйах ыйдаах оҕону Туобуйаттан оччолорго Быракаан учаастагар Баянаев Василий Куприянович кэргэнинээн Борисова Мария Дмитриевна аймахтарыттан ииттэ ылбыттара. Артуру кытары Мария Дмитриевна балтыта Кристина Дмитриевна биэс эмдэй-сэмдэй оҕолоро биир дьиэ кэргэн курдук улааппыттара. Онон Артур элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн оҕотун курдук иитиллибитэ. Ону таһынан Василий Куприянович быраата Алексей Куприянович кэргэнинээн Мария Тарасовналыын 14 оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ биир тиэргэҥҥэ улаатан, аймах-билэ дьоннорунан күн бүгүнүгэр дылы халыҥ аймахтаах киһи. Оҕо эрдэҕиттэн муусука, ырыа эйгэтин сэҥээрэн, ырыа-тойук аргыстаах улааппыта. Бэйэтэ ахтарынан, кыра сылдьан ырыа ыллыыр этим. Үөһээ Бүлүү балыыһатыгар остуол үрдүгэр туруоран ыллатааччылар. Бытархай харчы игин биэрэр этилэр, ону мунньан дьиэбэр аҕалар этим. Армияттан кэлэн баран, 90 сылларга убайым Куприян Баянаев салайааччылаах Васильев Александр Васильевич сүүрэн-көтөн тэрийбит бөлөҕөр киирэн, муусука киэҥ эйгэтигэр тыыннаах доҕуһуолга сыстыбытым. Бастаан бөлөх тэриллиитигэр Алгыс диэн ааттаммыппыт, онтон Эрхаан, 1991 сыллаахха нэһилиэкпит бастакы баһылыга Адамова Марина Спиридоновна сүбэтинэн бүтэһигэр Байанай бөлөх диэн буолбуппут. Ити курдук Артур ойор-тэбэр оҕо сааһа, эрчимнээх эдэр сааһа, тапталлаах дойдутугар Быракаан нэһилиэгэр ааспыта. 1986 сыллаахха армия кэккэтигэр ытык иэһин төлөөн, төрөөбүт дойдутугар кэлэн араас сылларга совхозка рабочайынан, кулуупка кочегарынан үлэлээбитэ. 1993 сыллаахха кыыс оҕоҕо аҕа буолар дьолун билбитэ. Билигин олоҕун аргыһынаан Иннокентьева Айталина Капитоновналыын үс уол, биир кыыс оҕо амарах төрөппүттэрэ, алта сиэн эйэҕэс эбэтэ, эһэтэ буолар дьолун билэр дьоллоохтор. 2013 сылтан Быракаан сүрүн оскуолатыгар тас үлэһитинэн үлэлиир. Тыа сирин эр киһитин күннээҕи түбүгүттэн, Убайа Куприян Баянаев суруйан хаалларбыт ырыаларынан олоҕун сырдатар, киэргэтэр. Оччоттон баччаҕа дылы өрөспүүбүлүкэҕэ, Үөһээ Бүлүү улууһугар, нэһилиэкпит тэрээһиннэригэр Артур ыллыыр ырыаларын сурук, Дорообо дойдум сарсыардата дьон-сэргэ өрүү буоларын курдук кэтэһэр, ытыс тыаһынан доҕуһуоллуур. Салгыҥҥа мин өрдөһөр, мин дьиэбэр кэлэн утуйабын. Сарсыарда мин уктуом, чыычаах ырыатыттан Бу маннык сибиэһэй салгыҥҥа мин өрдөөр Мин дьиэбэр кэлэн утуйабын Сарсыарда мин уһуктуом чыычаах ырыатыттан кэрэтиэн бары.